Sabalat negara Pringgandan juga dari utusan para Kurawa masing-masing juga siap siaga menghadapi kekuatan musuh, terutama yang dipimpin pada Gatotkaca Satria Pringgandani. Kebetulan utusan dari negara Paras Kencana nyatanya Prabu Kebo Ijo dia Patih Gorda Sakti juga Patih Gorda Seni. Patih Gorda Sakti, kau ada kaulah Kanjeng Gusti. Mana si Gorda Geni? Hadir Kanjeng Gusti, hadir, hadir. Bukan cuma para Kurawa, kita juga mesti bersiap-siap, pasukan kita kerahkan, hancurkan para Pandawa. Kau jadi paling Ada diri kaulah Kanjeng Gusti. Cepat, cepat, cepat. Pak RT makin ada. Pikir-pikir tercium aturan makan teman pada gede aduh mah. Pak RT main pada gede aturan makan kepayuan. Campuran diri kaulah Kanjeng Gusti. Duduk nih, duduk. How are you, Kak? Baik. Please. Oke, thank you. Lahir ada. Dari Muara juga hadir. Aya pasar kecapi anu mah Bang Madin, Bang RT aya pasar kecapi kapayuan aya pasar kecapi api kapal aya pasar kecapi Bagus pasar kecapi bagus pasar kecapi aturan apa yang jadi perkara anu mana kepada bayana jadi perkara deui jadi balik tegisu bayana jadi perkara deui api kana bayana apa Jati Mekar apa nanya Jati Mekar, apa nanya dua kali bohongan, apa nanya Jati Mekar. Siti pasewakan busana maneka warna serbaka puspiten miang pajrahing sarwarukma miang pajrah ya sarwarukma ya sarwarukma. Ia rasa diri aku jangan enak tenang, ini kita di negara Karang Kencana Pati. Utusan dari negara Astinapurwa terutama Sangkuni udah datang ke negara kita. Kita disuruh ngebantu perang Bratayuda, perang di Tegal Kurusetra, supaya Kurawa menang, Pandawa bisa hancur mati. Rasa diri saya maaf Kanjeng Gusti, antara Pandawa dengan Kurawa itu teh perang masing-masing udah takdir dari Yang Maha Kuasa. Nah sekarang kita ada di negara Karang Kencana, ada buat apaan kudu ngikut-ngikut urusan orang lain. Yang penting negara kita tentram, rakyat sejahtera, pembangunan merata di mana-mana. Maaf ini mah bukan ngajarin Kanjeng Gusti ya, sebab salah mah tong boro sifatnya pimpinan, tong boro sifatnya anak buah dan pimpinan juga kalau lagi salah masalah. Musibah di mana-mana di negara kita, bencana alam di mana-mana, rakyat banyak yang terserang penyakit, pagi kena penyakit, sore udah kaku. Itu yang rada merima kalau penyakit aku. Sore kena penyakit baru meriang, pagi-pagi dilongok udah kaku. Penyakit kaku. Satu hari 10 rakyat kita yang gugur, yang mati kena penyakit. Kalau sebulan, kalau setahun, umpama kejadian nanti rakyat kita habis kena penyakit, terus kita jadi pemimpin, siapa yang kita pimpin coba dah. Kita jadi raja, saya jadi patih, nah terus rakyatnya nggak ada. Dan yang namanya pimpinan kudu ada rakyat ya. Pimpinan kudu deket ke rakyat, pimpinan kudu dicintai sama rakyat, pimpinan kudu jadi pelindung rakyat. Maaf ini mas, sekali lagi maaf, saat rakyat kita kena penyakit, kena musibah, kita lagi perang, coba gak? Yang namanya perang mah nggak mati ya kita dimatiin ya mah. Namanya perang maupun rakyat yang bakal jadi sengsara. Maaf Kanjeng Gusti, itu juga benar, rasa diri saya Kakang Patih tiada benernya. Bakal paribasa kesalahan pimpinan maupun gak kayak kesalahan rahayat. Satu contoh salahnya tukang cendol, umpama lagi dagang meleng kena batu, kakinya kesandung, terbalik dia punya gerobak, paling juga rugi dia sendiri. Aturan kebeli beras jadi gak kebeli beras, aturan belanja lagi jadi gak belanja lagi, debonggan meleng, debonggan salah, itu salah rakyat, salah tukang dagang, paling dia yang rugi. Mana modalnya boleh minjem Bang Emo, dan Bang mah gak ngerti orang dagang rugi ke untung ke, emang waktunya bayar mau bayar. Kalau ingat kemarin kita negara kita kena musibah bencana COVID-19. COVID-19 goblok. Iya. COVID-19. Keluar kita nggak boleh, usaha nggak boleh, kena lockdown. Manjak kuat, timbang nampanin panjer mulu, asal giliran nabung nggak boleh. Kalau nggak mulangin, mending mulangin panjer. Mana nggak usaha, coba aja. Rumah kita gara-gara dia. Makanya kita sehat teh, nilainya harganya tinggi teh di lebay itu topan. Kalau sehat, kalau aman negara kita, usaha juga nggak susah kita lagi kena musibah ya mak. Usaha enak, tapi salahnya pemimpin, maaf Kanjeng Gusti, pimpinan salah bikin aturan, sekagak-kagaknya semua negara juga golong-golongan dia mau belangsak. Misalnya pimpinan ngambil panjer kegedean, bayaran udah mau habis, masa panjang nggak belangsak. Anjak mengelagi ngarepin aja pagi-pagi ngantar ngepel, pagi-pagi ngantongin, tahu-tahu bayarannya udah habis. Itu pimpinan rombongan, apalagi pimpinan negara. Banyak banget warga. Warganya banyak, rakyatnya banyak, bukan timbang ratusan jutaan rakyat kita. Kalau terjadi perang, penyeng belangsak maupun rakyat-rakyat juga. Ini mah maaf, bukan ngajarin, ini mah tukar pikiran. Kali-kali ge keterima, nggak keterima ya bagian namanya diskusi, ngasih masukan Kanjeng Gusti. Pati saya Kanjeng Gusti janji para Kurawa, janji Sangkuni patih dari negara Hastinapurwa, apabila kita bisa ngancurin para Pandawa lima, negara Amarta bakal diserahkan pada diri kita. Rakyat kita bakal dapat bantuan dari pemerintah negara Astina. Pandiri sampean tahu Astina teh negara kaya, negara dunia. Tapi apabila kita gak ngebantu